Peue huköm meu'en game laôt nyoe? Meu'en chip tanyoe. Dan kiban huköm ureuëng nyan jeuet keu wali nikah? Ya, demikian saja. Kemudian tentang masalah huköm meu'en game-game online lawét nyoe. Jadi dalam bentuk bagaimanapun nan ni barangkapeue jeuet nyan. Seubeuna jih nan ni judi, man inoe hana keu lé judi, ka kheun game online. Ha, atau main chip dan sebagainya. Nyan keuh yang sedang merajalela kepada pemuda-pemudi hari ini yang sangat tanyoe sedihkan katanya. Nyoe bék tabiarkan umi-umi sekalian, aneuk-aneuk geutanyoe teujadi hal nyang lagée nyan. Tanggong jaweueb mantong ubeuet ikai tuoh meu'en judi. Mantong ubeuet ikai tem pajoh harta nyang hareuem. Harta nyang haram itu sangat berbahaya dalam kehidupan tanyoe. Bahkan Rasulullah sampaikan, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging itu yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka jahanam lebih layak. Meunyoe aneuk geutanyoe ka pernah tabi ata nyang hareuem, maka hana aman lé bak teumpat ibadat. Pakon? Tuboh ilakée neuraka jahanam. Watée tayue jak beuet han item, watée tayue duek lam meuseujid han item, tayue duek lam meulasah han item, tayue duek lam musala untuk ibadat han item lé ata nyan. Sakét pikeran ilakée woe sabe-sabe, pakon tuboh jih nyoe adalah kon asoe syurga, tapi tubuhnya dia sedang mencari neraka jahanam. Nyang ka hati-hati tanyoe dalam tamita rezeki. Neukalon ureuëng-ureuëng awai nyang gasien-gasien, geumita siuroe, geupajoh siuroe, hana geucok-cok ata gob. Akhé jih geubi keu aneuk bacut-bacut, aneuk nyan menjadi orang-orang yang terhormat, jeuet keu ulama, jeuet keu ureuëng hebat, jeuet berbagai macam. Tetapi aneuk ureuëng hebat-hebat uroe nyoe na keumewahan berbagai macam uroe nyoe, nyang harta sangat meujampu-jampu uroe nyoe. Padahai gobnyan jameun geujok lé ureuëng chik ata nyang haleue sehingga hebat, tetapi aneuk gobnyan uroe nyoe nyang keuh perbuatan uroe nyoe takalon, dia menjadi pemabuk, menjadi penjudi, ureuëng nyang main game online. Akhé jih tayue ibadat han ék ipeubuet. Nyang keuh inoe kon payah hati-hati, bék sampai dipuwoe péng hareuem lé aneuk geutanyoe dan geutanyoe tapajoh péng hareuem nyan. Pakon? Kullu lahmin, kata Rasulullah, tiap daging yang tumbuh daripada yang haram, nyan neraka jahanam dia yang menuntut. Jadi tuboh nyan sabe-sabe lakée ho neraka jahanam, ho neraka jahanam. Maka adak beurangkaoh tapeuteupat, aneuk nyan tuboh nyoe ilakée neraka jahanam. Berhati-hati.